Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egbe iyeke la muẹn, ẹdoghu ya o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egbe iyeke la muẹn. Owẹ te fi egbe, wa ma ghe mwẹ gha wa nọ ba. Rhunmwuda ne ọ kọnkọn rhọkpa ma khuẹ ẹvbo ye ẹzẹ o, ne ọ kọn ne ọ giọngiọn, ọnrẹn iyeke mu egbe ye, wa ghe o. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egbe iyeke la muẹn. Agbọn wẹ emwi dọmwa gbe o, wa ma ghe mwẹ. A vbe ni mu ẹkpẹn ne I ya tua. Owẹ ne a gele ma sẹtin vba mẹ. A vbe ni mu atalakpa ne I ya tua. Ẹ i mwẹ gu okhian na nẹ. Rhunmwuda a deghẹ gualọ ọmọ na lele uwa na, I ma mu. Ẹgbẹe ọha zagba vbe odọ, I ghi ya. Ẹgbo kevbe edian I la, I ma miẹn ọnrẹn. Ẹwẹ na rẹn. I gha bu ẹvbo ta nẹ ba, ẹdẹ ghi vbe la owa, I gha gualọ ẹdẹ gha miẹn. Ka rẹn ikhuẹrhẹ ne evba. Wa ghẹ gbe ọmọ. Ẹ i mwẹ ne usun mwẹ ghẹ yo. Eta wẹ sẹ dẹ. Ẹse, mudia na. Vbe ke emwi wẹ na, ma falo ne uwẹ ye na. Ṣebí o kha wẹ yẹn? Kakabọ. Ẹhẹn. Wẹ mwẹ kakabọ. Kakabọ na. Kakabọ wẹ mwẹ. Eju, avbe na vbe ta mwẹ nọ a? Uwa ọmwẹ. Eh? Uwa ọmwẹ. A wẹ. Ighe na, vbe ọ rra wẹ? Gha ọmwẹ. Ẹse, ẹse. Ugbẹnvbe isogo, tama ye egbe mwẹ. Ẹse. Gu mwẹ guan, irẹn ọse vberriọ wẹ okpia ne u ghi yan zọ wẹ ọse vbe ẹvbo na, ọ lala mu uwa, gu mwẹ guan, vbe ya sẹ unu. Ọnii wa ta kẹrẹkẹrẹ. Wa fian wa ke. I te yi, I wa te, I na wu mu obọ. Akpati mẹ wẹ, ọrẹ mwẹ vberriọ, ọ kpẹ mẹ a deba. U ma rere sikẹ mwẹ, na gele ọ je. Ọnii rhie ma wẹ, ugie ọ gha sọn na, ọ wa rrie rrie. Kakabọ. Ọ bọbọ ti zọ. Wẹ ne ọ wa ta vbe sẹ, ọ na wa mu mẹ ya gha. Ena wa rrie. Erriọ nọ. Levba sẹ evba, ne wa miẹn okhuo ne ima hia wa ru ta. Ghẹ, iye ne iye gha mu kuku do ẹre, uwẹn ne ọ rrọọ, a gu mwẹ si iye o. U ma miẹn owẹ ne ọ ra ma wa yan. Wa gbe. Erriọ nọ. Ugbegbe. Ẹdo, Ẹdo, obele fo ziguẹ nẹ ghẹ zẹ ya ekhian. Eta wẹ sẹ dẹ, I da wu. Ekhọe ne ma ne imẹ mu rhie agbọn, emwi tama vbe nọ, a na miẹn wẹ ẹse ne u na rhie uwẹn ni. Ẹo. Ẹ i mwẹ ne usun mwẹ yo. Eta wẹ sẹ dẹ o. Ẹ i mwẹ na o. kha o, wa bu rre o. Ne uwa do miẹn mwẹ yo. Ẹse ne u rhie iwẹn rrie. Ne I ru ẹse na, ọkpa wẹ ne I ya gualọ mu rre. A wẹ de I ma miẹn mu rre, I ya gualọ ẹkpẹn gbe vbe owa ni mu udu ẹre, ne I rhie udu ẹre gha die owa. I ya na miẹn ẹkpẹn gbe, ne I ru ẹse na, I ya na vbe miẹn nian ni mu a die, ni mu a rrie owa. Eu! Ghẹ mẹ ghi rre emwa, I gha lele ruẹ rrie owa. Wẹ guan? Ah. Ẹo, emwi dan mẹ ru wẹ a? Ẹse ne u nuẹn, ọ rhie uwẹn rriẹn. Ah? Emwa eva ne u da zẹ ya wẹ mwẹ ọkpakpa. Ne ogieva ne a ya rẹn ọkpọ ivbotọ. A wẹ ne I ya gualọ rre. De ma miẹn mu rre, ne a gualọ ẹkpẹn, ne I fi ẹkpẹn vbe owa, ne I rhie udu ẹre, ne I rhie rrie owa. Ha? Ye mwẹ gha rrie owa, rhunmwuda ẹghẹ ghi rrọọ. Ah, ama, ya rrie owa, rrie owa. Ẹdo, oye mwẹ ghẹ do vbe ni lẹ binu. Ne a gbe ma te wu, oye mwẹ ghẹ te mu fi ẹkpo. Agbọn gha mu mwẹ. Ọse. Ai. Kọ. Ọse. Wẹ yayi wẹ nọ wa ya mẹ mu kọ ha rre. Ọse. Ẹ ghi kue. Uwu iwẹ yẹn. Isẹ o. Isẹ o. La mi mu rre. Ẹ ghi yan. Emwi rhọkpa ẹwẹ, ọse. Ẹ tọ na wa dọ yọ na. Ọ miẹn mu rre. Wọ́n lè yí ẹ̀kọ́. Wẹ wo yi, uwẹ nẹ, na wẹ ẹse na, u na ye wẹ ẹse na. Ni guẹ ni, ẹse na a zọ ni gbe miẹn na na mu na. Uhunmwu ẹ ọ miẹn. Wa dẹ! Wẹ! Wẹ! Wa emwa dan rre ẹgbẹ na. Deji! Ọtẹn nọ tọnọ. Irun ghi erha mwẹ. Erha imẹ gu wan. Ọ ma fi obọ ya mẹ ne ọ rre odọ, ọ ma wẹ emwi dan ẹvbo na dẹ. La wo la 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 la. Baba, wọ lọghọ. Wa mu gie mu ne ya zẹ vbe se. Wa gie mu ne ya zẹ vbe se. Iran te ọ ne iran miẹn vbe ẹtin. Ne I ghẹ sẹtin de miẹn egbe na fan. Baba na nian, I gha wo ma wa. Wa yi. Dọmọ wa. Wa wo lo bi de. Wa tọ kpẹ wa. O se a. Ire wa. Ye baba. Mẹ ya ru wẹ. Mẹ ya bẹghe ugba uri ma nọ bi ma. Ye, erriọ nọ. Erriọ ke nọ ye. Ẹhẹn, okay. I gha vbe a ghe wa gin egbe. Ọyẹnmwẹ gha sẹ nẹ. Ẹhẹn. Koyọ. Wa go. Koyọ. Iran do tuọ mwẹ. Ẹhẹn. Wa tọ ni ma ga. Isẹ, isẹ tẹ mwẹ. Kevbe uwa. Isẹ, baba. Uwa ma ya tọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Kẹ baba. Uwẹ gele mudia ye erha ni ma. Erriọ nọ. Erhunmwu ya su ma khian. Ọke odẹ ma. Nọkhua, nọkhua. Wa rẹ nia. Owo ya ni wa rẹ ọna ya. Ni ba kiki ẹvbo, ẹvbo ni wa lẹga kiki. Ni lẹga kiki na ya. Baba, mọ bọ ghi sọ ẹsẹ. Erriọ nọ, erriọ nọ, ena guan ma ruẹ gbe. Isẹ, baba, isẹ. Wa yọ kpa ghi Emmanuel. Isẹ, baba. Wa yọ kpa ghi Emmanuel. Isẹ. Iya. Uyo ha rrie owa kan. Isẹ. Vbene I gha yọ gha ye. Isẹ, isẹ, isẹ. Uyo ha rrie owa kan. Isẹ. Ẹhẹn, vbene I gha yọ gha ye. Isẹ, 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 isẹ. Iyo, ẹhẹn, Erriọ ne u mu rre nia. A gha ruẹ, Ughe. Iyan na ya ruẹ, obẹ Osunde, ọ la rre. Emwi ẹvbo ne ọ rrọọ, wọ mu ẹre. Eguẹguẹ vbene I ghẹ na gha ghi ọkugha la, iyan a ma ruẹ nẹ, vbe ya ya ru ọkpokpe. Baba, ẹmwata nuẹn, ọ wa ta na. Sokpan, emwi kherhe ke I rrọọ. Emwi owo hia na, imẹ gbe na, emwa a sa yọ nẹ. Emwa a sa yọ nẹ. Mẹ gha zẹ ọre baba. Ne igho kherhe gualọ ye mẹ. Sẹtin rhie ọghọ mwẹ ba ẹre. Ẹhẹn, ọ ye na miẹn wẹẹ, I sẹtin gbe ọmwa rhọkpa kọ wẹ, okay, I ba ẹre miẹn owo ye egbe o, mẹ vbe ke na mu ọnii rre. Mẹ mu gie uwẹ, dọ wẹ ọ ghi mu rriọ, mẹ rhie igho, I rhie nọ nii. Ya yu ẹmwẹ sa wa. Ẹdẹ ọ ghi a gha rrọọ vbene a miẹn ghi te imẹ dẹ vbe. Ẹ o, baba, ẹ ya, I wo rhie emwi kherhe, mẹ rhie ọghe mẹ ba ẹre. Ne ẹ do si ẹzọ ni ma vbe, ne ọ vbe ya si, ighẹ miẹn owo mẹ a gha, ẹ nọ. Dọ ghi mu rhie wẹ ne ọ miẹn ọghẹ, ẹ nọ, baba. Wẹ miẹn owo ni, ẹ mẹ ya vbe dẹ ne iran dẹ ne hia, ne mẹ ya, wẹ ọ wa, wa tọ kpẹ wa. Eo, ẹ ta na vbe. Ena ma wu ava. Ah! Asọn ugboriri. Mẹ vbe uhunmwu agho ne ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe ya rre. Vbọ sunu? Ne ọtẹn mwẹ ne ọ vbe ohuẹ nọ vbe ẹvbo na, ọ gha gba mwẹ ka mwẹ zẹ vbe ọtuẹn ne ọdiọn, ọ ghi zobọ ẹre, ọ ghi zẹ ẹre. Erha ka ye ye ẹdẹ. Sokpan vbene a ghi ye na, uwa gho. Ọ na wẹ mwẹ, amwẹ ka mwẹ ne I ya gbe, te I ya gha dẹ, kọmwẹ ke a gha dee. Anian. Te I guẹ ghi da mwẹ. Te I guẹ ghi dẹ. Ena wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe. Vbene ogieva, uwa gho, a miẹn vbe obọ mwẹ, ọre nian, ne irẹn yan mẹ ne ọ do fi sẹ mwẹ vbe ẹvbo na. Awua. Egbe ne uwa gho mu ni khin, ena ya mwẹ tie ẹvbo ẹghẹ na, ne ima koko miẹn egbe nẹ, na si ẹre, ne a miẹn gha sọn nẹ, u gho mu ladian ko, ne a miẹn guan yan, ne a miẹn wẹ a suẹ ẹre tie ẹre dandandan, ero ni ye uwa gho obọ ya si otọ. Akhasẹ. Akhasẹ. Vbene a tae, erriọ khian gha ye. Ya khama ẹn wẹẹ, asọn savan. Asọn ma bu ohiẹn nẹ, a vẹn bun. Vbene ọ ghẹ wẹ ọre ne I ghe uwa gho. Emwi ne ọ rrọọ ẹwẹ ne I ya si ẹre sotọ. Forhiọn rre. Ẹsẹkunẹrinmwi. Ọrọre ọtẹn mwẹ ghẹ, uwa gho. Amẹ ne ima si, ọre do muẹn. I bẹghe ẹre nẹ, sokpan ẹ i re ọmwa kẹkan. Ma gha yi avbe kodẹkodẹ ne a ya gie werriegbe gha rrie eke ne ọ ke rre. Miẹn mwẹ re, a ya lu ọna nẹ vbe owa, uwẹ vbe na lu ẹre. A khian nian. Asọn oriri. Asọn oriri, asọn oriri, iyeriye. Uhunmwu agho ọrriegbe ọ khian ya mu ese ku ne ẹrinmwi rre. Ọ gha yo ẹghẹ gie mu rre, ọ gha vbe mu ẹre, ughu ye ẹtin ke ẹtin, ne ọ wegbe ya gu ima ne ọ miẹn wẹ ma khọn, ma khọn ọmọ vbe yan ke ga vbe egbe ese ku ne ẹrinmwi, erha gha re asọn oriri. Gẹ, wa ya. What's wrong? Agbọn kegha ho uwu imẹ ọkpokpo ruẹ, sokpan ivbi ruẹ ke dọlegbe khu mwẹ gha rrie ẹgbo. I keghi gbinna igbinna ne ọ bun, I yan ẹn tie dandandan wẹẹ, a i dọlegbe miẹn ọmọ babe ne ọ rhie ẹvbo vbe ẹvbo na, rhunmwuda wẹẹ, I gbe ẹtin iran mu otọ nẹ, ne ọ gbe ọmwa gha dee, ne ọ sinmwi ọmwa gha dee, mẹ ọ sinmwi ọmwa. Epa, heu! Heu! Ifo! Epa! Epa, wẹ sẹ na yo yan mwẹ egbe. Ẹ mẹ na mu ọvbokhan na zẹ, I na wẹ ọvbokhan na ọ gbe ovbi mwẹ, yo ovbi mwẹ rrie. I ma ru wẹ ne imẹ tie erha wẹ ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn wa gbe mwẹ rrie. Emwi gbe kan vbe kan ye o. Ewa ne ọ rhie ọmwa otọ wa ye. Ewa ne ọ rhie ọmwa otọ wa ye. Wa do ẹre, ẹ na ghi miẹn agbọn sẹ. Baba, ọmọ. Eyọ wa nọ. Ẹ, jẹrẹ mi wa tẹ yọ. Wa yu wa yọ, wa yu yọ, wa yu yọ. Ẹ tẹ ruẹ mwẹ, ẹ tẹ ruẹ mwẹ. Ọwa ma vbe rriọ. Mo gbe kan vbe kan ye o. U bẹghe ọtuẹn, u bẹghe ọtuẹn, u bẹghe ọtuẹn. A vbe ya egbe imu biẹ, baba, ọ wuẹ. Ghẹ, ọ ya obọ si otọ. I na mu ọghan zẹ. U bẹghe ọtuẹn, u bẹghe ọtuẹn, nọdiọn, u bẹghe. Heu! Wa ya dee. Wa ya dee o. Wa ya dee. Wa ya dee. Wa ya dee. Tama mwẹ. Wa ya dee. Ẹsọ mwẹ gbọmọ. Arowa. U vbe do gie mwẹ ogie agbọn a? Ma do gie ruẹ. Ha? Wa do gie mwẹ wẹ I yo a gualọ, egele ya fi. Ẹo. Ah, vbe mẹ miẹn a, ọnii, a ma rẹn sẹ ọ gha lọghọ mwẹ. A ma rẹn sẹ ọ gha lọghọ. Ọ ma te aro orhiọn ni ta, sokpan ọ gha di mẹ, ọ gha di mẹ wegbe na miẹn wẹ, ọtẹn mẹ, ẹ i wa na khin na. Ọtẹn mẹ wa na khin na ne ọ ma i dẹ evbare na, ọ kekere uwẹ vbe a sẹ eke, u vbe a zẹ vbe eke ne uwa na zẹ. Ọ nọ sẹ na ta, ẹ wẹ te ọ wa kọvbọ ekhọe rre ne I wa te egbe ne ọ ye vberriọ. Mẹ ne ohuan vbe rhie esi ye oha, usi ne ovbi iye mẹ, wa ya fi egele. Sẹ, ọnii sẹ, ọtuẹn i khian. Wa do vbe owa mwẹ na. Wa do na. I vbe rhie khama ne u la unu ya bọ. A ma rẹn sẹ ọ gha lọghọ mwẹ ghẹ. La ọ ya bọ mwẹ. Ah, ọtẹn mwẹ wẹ khin. Ọtẹn mwẹ ne uwẹ khin nẹ, a miẹn amẹ ne a ya kpe ovbi iye hin egbere. Wẹ te kpe mwẹ egbere unu kha wẹ ke erha kpa ye ọtuẹn. Ẹ gia ru dia, ọtuẹn i khin. La unu ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ. Osunde. Vbe na miẹn wẹ, ekiọkpa ya na ma ruẹ, kevbe wẹ, esagiẹn ọghe ima, ne Ne ọ rre uwẹ egbe ne ọ vbe rre imẹ egbe. Vbe ọre? Ama. Irẹn wa mwẹ yabọ da mwẹ. Irẹn wa mwẹ yabọ da mwẹ. Tota. Ah, eba wẹ tae. Eba wẹ tae. Now you are talking. Ẹ wẹ tae wa nian, ẹ khian a bẹghe ima vbe yan na nian. Owa a mu iran because iran ma te ka wẹ, ima wẹ to recruit tae fọn kpa. Nẹ ẹmwata, ẹmwẹ ne u tama nẹ, ọ da mwẹ. Ẹ wẹ gẹ da wẹ gbe. Ọ da mwẹ sẹ ugboloko. A ma rẹn sẹ ọ gha lọghọ mwẹ. Kevbe wẹ ọvbokhan, ọ gha lọghe mẹ. De ọvbokhan ne ọ lọghe mẹ ra? Oyo oha, ugbe gilẹ rre, urẹ, ugbe si rre, de ne ọ ghi te ọghe mẹ vbọ? Ọ ni sẹ yabọ mwẹ. Ẹ wẹ nẹ. Imẹ ko gha deba. I wẹ khama ruẹ. Obọ mwẹ vbe zẹ eva. Ugbe vbọ? Ugbe vbọ? Ah! Irọ wẹ ke. Osaigbe wa, ọ wa, ọ tian vbe odọ, ọ wa tian vbe odọ rre. Ghẹ, wa fian yan na. Iran ya, a te ya kpita wẹ ọgbuzo ẹre ke buzo. Sokpan wẹ na lugha. Uwa va ẹvbo yan na. Obọ ne ọ lẹ rhurhu ni. Ọghe mwẹ ni khin. Ọghe mwẹ ni khin. Ya, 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 ya. Uwa vbe mu ẹyọn ọkpa vbọ, u mu ẹba ẹgun ẹn. Eya, wọ yo ọba fi. Ẹ, wọ tẹ mu ẹyan ẹba. Ẹ, I mu yo ọtẹn mwẹ yo. Irẹn ni khama ovbi mwẹ ghe ọmọ ose, ọmọ ose wẹ ọtẹn mwẹ owẹ ẹre nọ. Owẹ ne ọ gberra mwẹ, ọtẹn mwẹ khin. Ẹ, ma wẹ nian wẹ, ẹyan ni a vbe fian ye eva, ẹ dobọ ọkpa ba. Ẹ, irọ ẹ kẹ. Wẹ vberriọ? Ọna mẹ khian, I ya ye unu lẹ wa. A wa rhie, ọkpa na gbọn ke gie mwẹ. A rhie emwi ye egbe. A rhie emwi ye egbe. Ọna nọ wẹ, owẹ nọ wẹ, ẹ wẹ gele. Wa tell ẹ. Ọ ye. Yo wa nọ ladian. Yo wa nọ ladian. Ike na rhie wa rhie. Igbe. Ọna de. Ẹ yẹ ya khian di owa. Iwẹ na miẹn wẹ. Odo wa dia. Iwẹ na. U rhie. Hey! Ọna wa rhie bua. Yẹ wẹ gun ẹ. Ide ye, ide, ide. Ide, ide. Dogbe ko ri fufu ẹ. Idogbe rẹ dẹ. Ọgbẹ. Hey. Ẹ tọ ye mẹ. Wa go. Ne fote wa la vbe ke ba kẹkẹ na de. Ẹ, wa go. Owẹ, owẹ o, a ya gele fi egbe iyeke la muẹn. Wa ya wa gha dee o, ọtata vbe suẹn nẹ na nian, ọtata vbe suẹn nẹ, Ọtata TV. Subscribe to it. It's the best TV so far. Productions that you watch there, they are, mwah. I'm in this very production coming up. You'll get it soon. Subscribe to Otata One TV. Yeah, hello everybody. My name is Joseph Nwawo, Nollywood actor, and I'm the president of Edo Artists Association of Nigeria. You know what? Subscribe to Otata One TV. Subscribe to Otata One TV. Subscribe to Otata One TV. See, my name is Osawe Eweka, a Nollywood actor. I want you to subscribe to Otata One on YouTube. Subscribe so that you'll be the first to be notified when we drop any content. Just subscribe Otata One on YouTube.